Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Freedom Fighter group or báiyain bála asó buli acá gorír, ar bála tákibolla dua gorír. Ze ziyót asé yían mazé Allaye sóhi salamot rakók, hár ottór mazé nizor hókkor báfa báfibolla toufik douk. Ziín obus asé híinoré bála hamot dawot do, bála ham goríbolla ítararé rasta dehái do, ar bála ham nize yó goríbolla toiyar ó. Amin, amin, amin. Ó báiyain, Ruáingga koumor bútore moloi hoilé, cék hoilé, mufti hoilé, íba óila sáñtot Háfez Ataulla Abu Ammar Jununi. Íba ói faribó de. Ruáingga koumor bútore moloi hoilé, mufti hoilé, háfez hoilé, cék hoilé, íba ói faribó de añárar muhaddes sáb Moloi Mustak. Ruáingga koumor bútore háfez hoilé, moloi hoilé, cék hoilé, íba ói faribó de Cék Burhán. Yar baade zedún asé híin beggúlun Ruáingga koumor bútottu cék hoilé yó, moloi hoilé yó, mufti hoilé yó, íin ói faribó de ziín ARSA tonzimor mazé asé, nizor hókkolla, nizor hók faibolla, dini Islam Arkanor zobinor mazé dini Islamor hókumoti solaibólla ziíne niyot goijjé, niyot gorí juddó jihad gorér, iínoré cék hoó zaibó, moloi hoó zaibó, iínor hotá fúna zaibó, iínor hotá mana zaibó. Ehón bortoman ziín Bangladecór mazé zibá Suhél Hán hoór, ibár hotá loiyóre ziíne de asé, dhoóñr dhoóñr estek bañdíyoré, boóut fucá hóssa goríyoré, e fua ibár gana loiyóre, filim loiyóre zettór mazé beruddó gorér, iín de asé munafekor dhol. Iín honódin bála maincór dhol ói nofaré, iín honódin moloi ói nofaré, cék ói nofaré, mufti ói nofaré. Etólla iínoré ze zentú fai héntu hótom gorí félo, zendilla Iranor mazé Ayatullah Hómoniye 100or uore endilla moloi mari félail. Toi baade Iran azad óil de. Iranor mazé tabbe hommil, cukur guri hommil, e añára Ruáingar moloi, iínor dóilla moloi zettór mazé fúrai féille, toi baade Iran azad óiye. Yá yó óito fare, Allah ziyán goré, yían bálai goré. E Suhél Hánor de asé ki nam buli hoó, macállah, tabarakallah, abas ibá loiyóre, Allaye de asé taré bála rastat kobul gorók. Ei itar abasor zoriya de asé munafek hodún asé Ruáingga koumor bútore, híin beggúlun dehá zara. Solor sángor mazé cíyale solor sám berai soler uá. Yá yó héndilla óiye. Ruáingga koumor bútore moloi ziín asé, e de asé ki nam buli hoó, biya uggúa goillé montor, ricúat loibó, dehec loibó, falana loibó, dosana loibó, zoutuk loibó. E endilla moloi ókkol iín tuwai, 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 beggún de asé gattí boro, ekkuare ek gañtot de félo ziyañta beggúnoré dóriyoré. Beggúnoré dóriyoré ziyañta ek gañtot do. Fouzul Kobir Jahiti yó dhoóñr moloi no né? Ítara Allaye hontú ainné? Arkanor moidanor asas, guijja, héntu nelaili ainné. Kiyólla hítar bútore beimani asé de yían Allaye koumoré dehái diyé. Héndilla Cuáippa hoçé accíl? ARSAr zuban ze honó ekkán hotá hoó óile, ehón zendilla Cék Burháne hoór héndilla zagar mazé Cuáippa accíl. Íte yó moloi no né, háfez no né? Allaye hítare hontú hoçé ainné? Héndilla Jamailla, moloi Jamailla zibá mari féille. Íte hoçé accíl, hoddúrot accíl, ítar nam ki accíl? Allaye hítare héntu hontú hoçé ainné? E koume buzí fare fán, koume zani fare fán. Añára koumor bútore ziín de asé moloi nam diyoré, moloi surot loiyoré ziín soler, e iín zetodin de asé duniyait tákibo, etodin mane Arkan azad no óibo. Hók moloi ziín asé, dindari, dini, Allaré siné de, nobir torika mane de, héndilla moloi ziín asé, híin beggúnoré añárar torfóttu salam, ítarallá hár ottór mazé dua, Allaye tarár rizikor mazé borkot douk, tarár hóiyator mazé borkot douk, tarár usila loi de asé Arkanor hók Allaye añáráre milai douk. Amin, amin, amin.